Hello guys, assalamu alaikum. Ken asó onora bekkín? Acá gorí onora bekkín bála asó. Toh onorallá areggúa video loi aigiyí goi, ze video gán e manúic dunúar babote. Toh e manúic dunúa toh onora hom beci bekkúne cinon. Toh agottú onora ekkán video dahái. Toh ze video gán añárattú beci important. Toh soón onora video gán. Toh guys, yián video óilde e manúic dunúare saitó giyé de eilla video. Hodún manúic soón. Toh añí onorare arekkán foto daháir, e foto gán soón. Toh zibá eçé niccé de foto dekón, e manúic e zamor mazé mara giyé de. Añí aró fúinni aró bout zon mara giyé, lekin añí ekkán foto yián faiyí, étolla onorare daháir de. Añí hoi no fari ibá har baf, añí hoi no fari ibá har zamai, añí hoi no fari ibá har fua. Toh guys, zarár baf, zarár fuain, zarár bái, toh tarár forane ken gorér onora bafon. Ar e manúic e zamor mazé e niyac bondó ói giyé de, íba sára ar hone zane. Eçé añí bout zon wafes firi aigiyé de, ítarattú fusár loi, moitte moitte baiccé de bóli ítara. Guys, éilla zam gorí, éilla ezzonor ezzon uçíyone, soón onora video soón. Toh engorí one kiyólla dunúa maincóre saá foredde? Ki harone saá foredde? Kiyólla añáre hoón onora? Zará hotá hoó foredde tará toh already eçé boói giyói. Onora soón taráre iftari diyódde félaiye. Taráre iftari already provide gorí félaiye. Tará already kumot, tebilor mazé boói giyói. Onora geçót no dekón, eçé kiyólla zoón de. Thík asé, onorare ekkán ekkán thukin diyé, e thukin yián diyé diriya onorare yián. Thukin iín añí nize faiyí. Toh añí nize no zai. Onorare thukin yián faiyón bóli yián mone no goijjón, onora cúza giyón. Dhaktor Yunusor fúañti ar zibá meheman aiccé Intonir, tíyoggor fúañti onorare buwai buwai ailla hono no. Thík asé? Onora ódode zulum háiban, ódode onora foñtot moriban, ódode onora moitte moitte basiban. Kiyólla hoi faro né? Yián añárar roke roke ói giyói de, añárar Ruáingar rotte rotte ói giyói. Foñtot moron, mani moitte moitte bason, mani zamor mazé niyac hárai felon, yián añárar nizor, añárattú fítorot ói giyói. Guys, onora soón, already meheman zibá bidecóttu aiccé Intoni namor, yó already kemfor mazé dhúke, kemp 18-r mazé ziyán IOM-or museum culture asé, Rohingya Memory Center buli hoó, te endanor mazé already foóñiccé, already endanor kissú añárar gas loine banaiyé de éilla kissú añárar culture-or jinis fotro, materials ókkol yó giyé sar. Toi aró ekkán centeror mazé, learning centeror mazé dhúkiyone kissú student fuain loine hotá hoiyé, onora dekón toya. Toi guys, already kempot dhúke, lekin aizókkon ziyón mazé za foré, ziyón mazé añárar manúic loiyone, añárar boddoro manúic loiyone hotá hoibó hoiyé, already ar aizókkon no foóñse, lekin foóñsibo. Toi guys, beci hosto faiyí ziyán añárar koum, añárar Ruáinga manúic zamilar mazé, foñtor mazé nizor zindigi di félaiyé de, nizor foran hárai félaiyé de, yián fúniyone, sóbi yián dekíyone beca beci hóraf laiggé. Guys, añí video kintu eilla gorí no banaitam. Añí video Dhaktor Yunus loiyone bála goríyone ekkán topic loiyone video banaitam. Lekin añí zehón eçé manúic moijjé de fúinni, Ruáinga añárar koum moijjé de fúinni zamilar mazé, ar añí foto zehón dekí, añí beci gorí bordac gorí tái no farine onorare ei video gán loiyone aiccí de, onorar sámottí. Toi guys, añárar ki, añárar foranor dam nái, añárar zindigir ek fúça to dam nái. Haré saibólla añárar zindigi di félaidde, haré? Haré saibólla añárar zindigi, añárar maa bonain, añárar fuain, añárar bouain, añárar maar hotá sinta no goríyone, itará saiyum boi, itará saiyum boi, éilla hoiyone zamilar mazé dhúkiyone haráre saibólla añára ezzonor fíçore ezzon uçíyone nizor foranan di félaidde, haráre saibólla? Añára iín, añára aijjókon ki, añára kende, añára aijjókon noká buzír. Añára noká buzír. Bicí asé, añárar matár mazé thufi faraiyóne, añárar matár ottí át bulai di hái zargói de éilla bicí asé. Onorá eéñtte thukin faiyón buli onorá Dhaktor Yunusor dháki siyaror mazé boi faribán de éilla honó no. Zará boi faribó, tará already boi giyói, taráre already iftari dibar hoiyé de, 1 lak maincór loi otóba 70,000 maincór loi one iftari goríbo hoiyé de, iftari already di félaiye onorá soón. Onorá aijjó gate ódde no dekón, onorá aijjó gate no dekíbar agote zamar mazé dhúki one nizor foran hárai félaiyon de asé. Onorá aijjó gate no dekí one wafes firi aiyón de asé. Toh guys, bicí hostor hotá no nin. Guys, añár video gán eddúr onoráttu sainne zodi bála lage de tákile ei video gán like no diyó, just share gorí diyó. Kiyólla tákile ar ekká gorí maincé saiyóne ekká gorí buzónot aiyé fán. Cúkuriya eddúr video saiyón de yíanolla.